Simon Ward yw fy enw i, ac rwy'n gweithio ym Mhrifysgol Caerdydd fel athro Sir Cymru mewn darganfod cyffuriau trysiadol a chyfarwyddwr y sefydliad darganfod meddiniaethau. So llond ceigr o eiriau yw teitl yn swyddi rwy'n cydnabod, ond yn y bôn rwy wedi treulio fy mywyd proffesiynol ym meysydd darganfod a datblygu cyffuriau neu fuddugoliaethau newydd mewn cwmnïau bychan a mawrion a hefyd mewn prifysgolion. Ar hyn o bryd, rwy'n arwain sefydliad newydd a greu ni yng Nghaerdydd bron 2 blynedd yn ôl. Felly, cyffuriau newydd, meddyginiaethau newydd, dyma nod i. Ac i bwysleisio, mae'n bwysig sylweddoli taw'r un fath o gymegion neu sylweddau ydyn nhw. Rydyn ni'n anelu at greu moleciwlau sy'n cael effaith ar brosesau sy'n mynd ymlaen yn ein cyrff un gwella. Felly, os byd moyn creu cyffuriau neu fuddugoliaethau newydd, wel, lle dylwn ni gychwyn? Wel, mae'n amlwg ni edrych yn fras at y proses o greu a chael cyffur newydd. I ddechrau, rhaid egluro taw drud a hir ofnadw yw'r daith i gael cyffur newydd i'r cleifion. I grynhoi, gall y broses bara am tua 15 mlynedd. Ond cyn hynny, mae llawer o flynyddoedd o waith caled i ddeall y salwch a'r fioleg sydd yn rhan o ddamcaniaeth am sut i drin y cyflwr. Er enghraifft, mae protein sydd wedi cael ei ddarganfod ac mae'r gwyddonwyr wedi casglu tystiolaeth a data i weid y gallwn ni ddarlunio cymegin sy'n rhyngweithio gyda fe i newid swyddogaeth y protein yn y corff i wella'r salwch. Y cam nesaf wedyn yw optimeiddio'r cymegion tan iddyn nhw feddu pob priodwedd cyffur sy'n angen i fod yn gyffur effeithiol a diogel sy'n barod i drawsnewid o'r gyfnod darganfod i'r cyfnod datblygiad costus iawn. Ac mae'r pwynt trysglwydd o hwn yn bwysig iawn oherwydd dyma pryd rydyn ni'n dewis yr unig gymegin i fynd ymlaen drwy profion clinigol a'r holl broses drud o ddatblygu. Y cwestiwn digon teg sy'n codi yw, wel, pam yw e mor anodd i ddarganfod cyffur newydd? Gyda'r holl ddealltwriaeth a datblygiadau gwyddonol yn y maes, swn i'n dadle taw darlunio cyffur newydd yn benodol yw un o'r ymdrechion gwyddonol mwyaf anodd y mae'n bosib i unrhyw un wneud, a na pham. Rhaid i gyffur llwyddiannus gyfuno effaith ar y protein gyda strwythur moleciwlaidd a fydd yn sicrhau bod y cyfansoddyn yn ddiogel ac yn cael ei ddarparu i'r safle gweithredu gan ddefnyddio'r dos lleia posib. Ar gyfer meddyginiaethau i gymryd gyda gwydryd o ddŵr, bydd rhaid i'r cymegion oroesi pob math o heriau sylweddol i gyrraedd y safle lle mae eisiau. Rhaid i'r cymegin basio drwy'r system drilio gan oroesi cnoi gyda ffôr ac wedyn asid cryf y stwmwg, ac ar ôl hynny, rhaid i'r cymegin gael ei ymsignir trwy wal y colydd, basio drwy'r afu, heb gael ei fetabolisio, ac wedyn wrth gwrs yn cylchredu tu fewn i'r corff i gyrraedd y safle targed, boed hynny yn yr ymynydd, yn y llyged, yn y galon, neu hyd yn oed yn y bawd trod. Rhaid i'r cymegion fod yn ddiogel, yn ddiwenwyn, heb y potensiol i greu metabolynau gwenwynig, yn saff i ddefnyddio gyda chyffuriau eraill ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Nid yw restr yn ddiddiwedd, ond gallai fe deimlo fel her anferth. Yna pham mae'n cymryd blynyddoedd o brofiad gan gynnwys methiant a llwyddiant i ddarlunio'n iawn. Ar maes sy'n cymryd y her o ddarlunio a darganfod moleciwlau sy'n gallu bod yn gyffuriau yw cemeg feddyginiaethol. Ac yn y bôn, ganwyd cemeg feddyginiaethol o gemeg organeg, ac mae'n gangen o gemeg sy'n ymwneud â darlunio
a syntheseiddio moleciwlau newydd fel darpar gyffuriau. Yn gynta, darlunio. Wel, dyma her anferth wrth I ni ymgwdymu â phob math o ddata o ystod eang o feysydd gwahanol. Rhaid I ni ddeall a defnyddio a chydweithio'n glos gyda llawer o wyddonwyr ac arbenigwyr sy'n gwneud y job yn ddiddorol dros ben, ond yn ail, y synthesis. Hynny yw, y proses o greu'r cyfansoddion. Wel, dim ots pa mor ddawnus yw'r dyluniad, rhaid paratoi'r cymegyn I roi prawf i'r ddamcaniaeth. A dyma agwedd cyffroes a phwerus cemeg organig, y ddawn yn fanwl iawn I greu moleciwlau na chreuwyd eriod o'r blaen. Ein prif nod ar hyn o bryd fel sefydliad yw datblygu portffolio o brosiectau newydd sy'n anelu at drin pobl sydd ag afiechydon ar y mynydd. Hynny yw clyfydau niwrolegol a psychiatric. Ac wrth I ni siarad am y heriau sy'n ein hwynebu wrth geisio darlunio meddyginiaethau newydd, yn anffodus mae yna heriau ychwanegol ynglyn â sut I gael y moleciwlau tu fewn i'r ymynydd. A dyma delwedd o'n cydweithwyr yn y sefydliad Kubrick yng Nghaerdydd. Mae'n hollol resymol bod yr ymynydd wedi esblygu ffyrdd cynhwysfawr I gadw cymegion newydd ar y tu fas. Mae hynny'n gret i'n cadw'n iach, ond pan rhaid I ni gyrraedd yr ymynydd I drin cyflwr niwrolegol neu psychiatric, wel dyna broblem arall I ni ddatrys. Ac wrth I ni feddwl am sut I greu triniaethau gwell ar gyfer cleifion sydd mewn angen niwrolegol neu psychiatric, mae hyn yn adeg I fyfyrio'n fras ar y triniaethau oedd ar gael. Dros tua chanrif a hanner, gwelwn ni gleifion sydd I cadwyno tu fewn I wallgofdau, fel oedd yr enw ar y pryd. Un o'r triniaethau mwyaf ryfedd sef troelli, lle troellwyd cleifion I ailgydbwysedd glybyrau, neu humours, fel nhw'n galw nhw. Tuag at y 50au, 60au, 70au, triniaeth boblogaidd iawn y pryd, sef gwyn doriad, hynny yw torri'r nerfau gwyn yr ymynydd. Ymlaen at therapïau cyfoes mewn ysbytai ar hyn o bryd, sef therapi sioc drydanol. Felly, mae'r angen I wella'r driniaeth yn glir ac rhaid darganfod opsiynau eraill ar gyfer cleifion gan gofio na fi cyffuriau newydd I drin cyfyrdau psychiatric ers y 70au. Ac wrth edrych ar y sefyllfa'n gyffredinol, ry'n ni'n gweld tirlun gwael ar gyfer maint y broblem a sut mae'r byd yn ymateb ar hyn o bryd. Hynny yw, gwelwn ni gymaint o angen a hefyd cyffuriau sydd ddim yn gweithio'n dda iawn I bawb a'r cwmnïau a grwpiau ymchwil mawr sydd wedi cytogi'n sylweddol ar ymchwil sy'n digwydd y dyddiau hyn I ddarganfod cyffuriau newydd. Felly, drwy ddeall yn fanwl sut mae'r ymynydd yn gweithio, gallwn ni ddechrau'r daith I greu cyffur gwell I drin grŵp penodol o gleifion. Ac I droi nawr yn fras ar hyn sy'n digwydd tu fewn, dyma'r fideo sydd yn cynrychioli, yn trio dangos I ni beth sy'n digwydd tu fewn. Mae'n cynrychioli celloedd yr ymynydd sef y niwronau, a fel y gwelwch chi, mae'n negeseuon sy'n trefeili hyd y niwron o'r cell gorff yn y canol, hyd yr axon, yr holl ffordd lan tuag at y terfyn fan hyn. Wrth gyrraedd y terfyn, rhaid pasio'r neges ymlaen i'r nerf nesaf, a dyma'n union lle rydyn ni'n gweld y cymegion yn gadael y niwron cyntaf ac yn rhyngweithio gyda derbynyddion arbennig ar ochr arall. A defnyddir y term niwrodrosglwyddyddion I nodi'r cymegion hyn, sy'n trosglwyddo'r neges o un niwron i'r llall, ac mae yna amrywiaeth
o niwrodrosglwyddyddion sy'n rheoli sut mae'r ymyrryd yn gweithio wrth i ni feddwl am phob math o bethau. Y siwr pa mor hyfryd a chymhleth yw'r patrwm y gyfathrebu tu fewn i'n hymyneddiau. Mae'n hollol anhygol. Felly, wrth i ni ganolbwyntio ar y niwrodrosglwyddyddion, mae yna ddau sy'n bwysig iawn i'n hymchwil ni ar hyn o bryd, sef GABA a glutamate. Ac mae GABA a glutamate, maen nhw fel y yin a yang yr ymynydd. Hynny yw, mae GABA yn llynyddu e bod mae glutamate yn cynhyrfu. Nawr, am flynyddoedd, buon ni'n ymwybodol iawn o bwysigrwydd GABA a glutamate, ond gydag ymdrechion y gorffennol i ymyrryd yn y ffordd mae'r ymynydd yn gweithio, gobeithio gallwch chi ddeall taw diffyg manylrwydd oedd wrth wraed y methiannau y welwyd. Yn benodol, rydyn ni'n gwybod nid ar hapa damwain yw'r brosesau gyfathrebu o niwron i niwron. Mae'r patrymau penodol mewn amser a lle yn rhan anatod o waithrediad yr ymynydd. Felly nawr, digawdyn ddiweddarach, rydyn ni wedi cyrraedd y pwynt lle mae gennym yr holl wybodaeth i ymyrryd yn effeithiol ac yn ddiogel, ac o ran o'r gwaith nawn ni ar hyn o bryd i drosglwydd yr holl wybodaeth y gorffennol i ddarlunio cyffuriau y dyfodol. Ond wrth i ni edrych at y sefyllfa eang o ddatblygu cyffuriau ar hyn o bryd, rydyn ni'n gweld tirlun heriol a gwraedd y broblem yw nad yw'r cyffuriau yn gweithio'n ddigon da ac mae gost yn chwerthinllid o ddryd. Ac rydym yn tueddu gweld methiant yn hwyr iawn ar y ffordd sy'n golygu ein bod ni'n gwastraffu symiau anhygoel o arian. Felly, mae hynny'n rhoi heriau a chyfleoedd i ni wrth i ni ystyried sut y gallwn ni greu meddyginiaethau newydd. I ateb y heriau cyntaf, rhaid i ni wella ein dealltwriaeth ar lefel biolegol a genetig sy'n sylfaen i'r afiechyd ac i drosglwydd yr holl waith sylfaenol tuag at yr ysbytai. Rwy'n credu angerddol nad yw'r system yn gweithio pan fydd y meysydd gwyddoniaeth, meddygaeth, darganfod a datblygu cyffuriau ar y nysoedd ar eu pen eu hunain rhaid integreiddio popeth. Yna pham ni wedi sefydlu yn sefydliad newydd yng Nghaerdydd yng nghanol cymaint o arbenigedd mewn meysydd niwrolegol a psychiatrig. Ac i ateb y heriau eraill, rhaid ni hyfforddi'r genhedlaeth nesaf o ddarganfyddwyr cyffuriau ac i wneud yn siŵr ein bod ni'n gwrando'n astud llais y cleifion. Bydd hynny'n holl bwysig i'n llwyddiant ni yn y dyfodol. Felly, dyma ni. Gobeithio eich bod wedi cael blas o'n sefydliad yn gwaith sy'n mynd ymlaen, hanes ein sefydliad a cher a chyfleoedd y dyfodol, ac i gwbl dyma'r fideo wnaethon ni ar adeg lawnsio ein sefydliad newydd. Gyda phoblogaeth sy'n tyfu a hyneiddio, mae'r byd yn wynebu heriau gofal iechyd digynsar. I ateb y heriau hyn, mae angen ymchwil o radd flaenaf arno i ddatblygu therapïau newydd gwell. Mae sefydliad darganfod meddyginiaethau prifysgol Caerdydd yn canolbwyntio ar y droi ymchwil biofeddygol modern yn feddyginiaethau newydd. Mae ein tîm ymchwil yn un o gwyddonwyr o amrywiaeth o gefndiroedd gan ddod â'u harbenigedd ynghyd mewn tîm aml ddisgyblaethol o ymchwilwyr blaenllaw. Wrth geisio datblygu therapïau newydd, rydym yn rhoi cleifion yn gyntaf. Rydym yn nodi meysydd o feddyginiaeth lle taimlwn y byddai cleifion yn menteisio ar ddatblygiadau yn ei gofal a lle ceir angen meddygol sydd yn amlwg heb i fodloni. Rydym yn trosi'r ymchwil diweddaraf ac yn ei ddefnyddio fel sylfaen i ddatblygu therapïau newydd.
Ar ôl i ni ddod o hyd i loeber at feddyginiaeth newydd bosibl, rydym yn cydweithio gan gyfuno ein harbenigedd mewn gwahanol feysydd ymchwil I gynnig dull gweithredu gwirioneddol rhwng ddisgyblaethol o ran darganfod meddyginiaethau. Gyda'i gilydd, mae ein biolegwyr a'n cemegwyr yn diffinio amcanion I ddatblygu cyffur sy'n addas I gleifio. Mae cemegwyr cyfrifiadol a chymegwyr meddyginiaethol y sefydliad yn dylunio pwyntiau cychwyn newydd ar gyfer strythurau cemegol a fydd yn arwain at rhyngweithiad penodol a tharged o'i dewis. Pan fydd y strythurau cemegol o ddiddordeb wedi'i nodi, bydd ein tîm o gymegwyr meddyginiaethol yn paratoi moleciwlau yn y labordy cemeg. Bydd biolegwyr yn edrych ar sefydlogrwydd y cyffur newydd a sut mae'r cyfansoddion newydd yn rhyngweithio a chelloedd I weld a ydynt yn driniaeth effeithlon a allai gael effaith wirioneddol ar fywydau cleifion yn y dyfodol. Pan fyddwn yn dod o hyd I feddyginiaeth newydd ac effeithlon, byddwn yn cydweithredu a phartneriaid diwydiannol a fferyllol I gymryd y camau nesaf o ddatblygu'r cyffur, gyda'r nod terfynol o gyflwyno ein darganfyddiadau yn y clinig. Mae ein gwaith yn dod ag arloesedd meddygol o fainc y labordy I ymwneud gwir i'r